E bonjorn a tots. Auei, per un còp, nos vam parlar de religion. Enfin, fau vite iò dire, nos vam parlar de vèipra. Na vèipra, qué que qu'ei? Na vèipra, si dise pas de conariá, qu'èra na pregiera que se fasiá o que se fai d'enguera, beleu, a la fin de l'après-miegjorn. E chas nos que lo monde son jamai estats bien cresents, o bien religiós plutòt, e ben, i aviá de la faussa vèipra, qu'ei a dire que qu'èra de la vèipra qu'èra un pauc contrafacha, qu'èra per se mocar. Escotatz donc. Jean-Pierre, mon amic, traina ma jurta ja pro fin, de qui taucharà tota femna quand l'aurà. D'un parelh de sòus, mossur lo curé, si pas se pòt, e non pas de botina verdina, sirai pas tan sòt. E veiquí, qu'ei mai un bocin, mas quò sembla ben na pregiera chantada, non? D'alhors, per los que vòlen tot auvir, e ben, qu'ei disponible sur lo site La Biaça, qu'ei lo site d'archives de l'Institut d'Estudis Occitans dau Lemosin. Anem, a un de quilhs jorns.